molto performante questa della Ford Fiesta R5. Come staccherà la sinistra destra, Bravo Berto, sì! Piano, piano. In una guida velocissima e vediamo la staccata di